Abothu lono Alhou no atsütsü ngo ayeghi loi. Ayeghi ye koghe küghü küha no kümsa shi aküzü no aküthoku küzüphope ai. Eno Alhou ghungu no azü shou phonape ai. Ikelo Alhou no pi, aküvü alupelo, eno aküvü ye ipeghive. Eno Alhou no aküzü lono aküvü kijethavetsü. Alhou no aküvü pesü tsüküvü kuvetsü, eno aküzü pesü tsüküzü kuvetsü. Tino atsala atughu. Atsala akiniu lo Alhou no xakucho a mla, eno tipau qhou azü akeu, eno tipau shou azü akeu kijethave. Eno xakucho a pesü atsütsü kuvetsü. Tsala akuthu lo Alhou no atsütsü qholo azü akeqo a lakhi lo kümkol vepe. Eno xai keyeghi ipeghilu. Alhou no xai keyeghi pesü ayeghi ipi kuvetsü. Eno azü hekütsü kümkol vekeqo pesü azüghi ipi kuvetsü. Alhou no atsüni jeli eno asüboqo jeli ayeghi lo loipeghilupe. Atsala abdiu lo Alhou no aküvü kije kini mlai. Aküvü akijeu no tsüküvü tsala ghenguno, eno aküvü aghulou no tsüküzü ghenguno. Pano ayepuqo ghi mlai. Eno Alhou no ayeghi lo aküvü tsüniye atsütsü xakucho lo tipaqo ghope khive. Atsala apungu lo Alhou no azü lo loxu jeli losü. Eno achishibo kupu ghauqo ajeli kiqi lono loi. Atsala akütsüghou lo Alhou no aküxü ka loxu pichepighi itikiche. Eno ayeghi lo tughashi ajeli kiqi lono losü. Tithiu Ampeu Alhou no pa julo lono timi losü. Adam ghenguno pa sasü kümghülu kepu akukhupu ithumlave. Ikehu Ampeu Alhou no timi pelo züchei vepe, eno pano pakuchughi lakhi luve no. Totimi mlai. Alhou no panongu kümghatsü ghipi, athi pithi lono ghukolulo, ayeghi nakha lono khasülulo. Alhou no pana mlavekeu kümtsü ithulu, eno julo, tiye ighono alokutoi. Atsala akütsüni loye Alhou no keu mla keno khoi mlakhive. Eno pana atsala akütsüni loye pa kümla lono akhulo khive. Ikehu Alhou no atsala akütsüniu kümghatsü, eno tipau pesü akimthe shitsei. Kughengu tipau tsala lono Alhou no pulokusü kümla kümtsü tave no akhulo khiluke. Shikimthi like shitsü, kütami gholo ghi küsajitsü, eno no channel hipau subscribe shipaghi maye subscribe shitsülo.